Былгы кыстыкананы республика дүнөн төсүз бээни кытынчан туонно ототтоммут. Олар эрэ отордук сүмэнне акемгер ардахта былыттак булоны битин сорох сирге өрүс таамынан от качествата мөлттөх сейли Екатерина Амосова. Отут түгірік сыл қата совхозка уу бармасынаға үлілен баран Николай Семенович білеген қайысватын көрір істер. Олды болар қаллан сұхықтуы оттан сүйуан үрдуэр. Үнағы ғын улаты, әбей хаты сөйлі ағылға түбі кәлбәқ. Қонуға ұғы паппыт, қонуға мәкерімді тағы оқ бұйыл. Бұдан әрді оқ бұл бұта мәкерім. Вот индегенан бумандан диага хабтыра үй болла. Поповтар уһун кыстыкка уончу сүйүүнү киллер биттер. Эдинден түөрдө ыйыгынах. Ортотунан ааган соттан көрдөккө ыганар ынах уна тиңэһэ уһун кыстык устата икки икки аңар тонна оту сиир. Онтон тыхага сонна бороску балтыра уна бир тонна отунан кыстыгы тахсар. Ол быһыттан поповтар бусайын устата хүйдбеттен тахса тонна оту оттообуттар. Итирэри кебиспит оппут уркутун курдук делей холой болбатах эбитин ардах сиддях уулан хагдан сетиенях былырыңы күөгөккө кананда тийбеттен хаайын унчаарар карастар. Тенден көрүнчө бу былырыңы бар. Кайда кутубу билиң алы шүй турары жатары. Буддук. Билим аны барактакына силенде. Билалла. Оңдо буккуя такие да. Билигин республикадан бусайын күрелемит от 11 гынын анализ татылар. Эдинтен отут 1 бир гына бастыгы суорттах диен түмүн ордулар. Онтон 7 бир гына сүмэхине сүйрен халбыт мөлтөгот. Ону тенге мэхаласка 10 баруабага синилне кислатаны, эмие булуска этиенне юэхэ бүлі горнай томпо орионарыттан 12 баруабага түйнігі болулар. Жылбыт ардақтағынан сивестен оппут качысты вата мөлтті хоғыз. Каратина иннегінан кыра. Сүйі түйніктәг отынан өр хатағына кіне ұрар. Үйтігер боланы аплатоксин ден түйнік микотоксин жаты мүннюллар. Итінтен сиеттерін хорғон мостағы білінгеттен әбей хаттаққа табылар ден Николай Попов санатын үлестер. Кыхамнила қағайын қасыр сырдақсын норманан уатурба сиетін қаппысты қортопы қағын отықытта бұлан берін үйтас дәлей. Бұл жекерген сәтті тонны үйті тұттар бұд. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Сақат Ревинеті, Атас, Чекускай.